Güzel oldu be boncuğum. Ha? Sesin mi yankılanıyor senin? Ev biraz boş ya. Ondandır. Ya olsun. Baksana, akustiği bence çok güzel. Özür dilerim Su. Bir kanepeyle olacak iş değil ki bu. Bir dayayıp düşeyemedim eve, haklısın. Ya bak, bu kanepe benim için dünyanın en güzel yeri. Hem ne var, para biriktirip doldururuz evi. Öyle daha güzel. Bu biriktirmiş halimiz zaten boncuğum. Bitmiyor ki ödemesi, masrafı. Zor işmiş. Hafız abi sağ olsun. O da olmasa. Allah ondan razı olsun. Annelerimiz, babalarımız da yardım ediyor. Onlar da düğünü çıkartıyorlar işte, sağ olsunlar. Tamam. Biz de zamanla evimizi döşeriz. Artık sıkacağız dişimizi boncuğum. Ama sana söz. Her şeyi yoluna koyacağım inşallah. Benim süper kahramanım. Bak biz hep böyle yan yana oldukça her şeyi atlatırız, tamam mı? Tamam boncuğum, tamam. Yuh, bu ne ya? Öküz mü yok memlekette boncuğum? Ne yapacaksın? Öküz, öküz. Biri taşınıyor galiba. Taşısınlar da yavaş taşısınlar boncuğum. Bu binaya taşınıyorlar galiba. Ya baksana eşyaların güzelliğine. Hepsi yepyeni, pırıl pırıl. Şaka mı ya? İnat gibi. Falan şeytan diyor, in de hepsini şimdi ağzını burnunu. Ya saçmalama. Nakliyecilerin ne suçu var? İnsanlar taşınıyor işte, bırak. Gürültü patırtı yapmasınlar bari boncuğum. Olan var, olmayan var. Tamam. Bu kim ya? Dur ben bakarım. Yanlışla bastılar galiba. Tamam boncuğum, bir dakika. Buyur birader. Çekil bakayım birader. Ana. Abi. Çekil oğlum, çekil. Zaten çok ağır. Ne oluyor ya? Mücahit. Selamünaleyküm yenge. Nereye koyayım bunu? Şöyle koyayım ben. Ay. Ay. Ne oluyor ya? Beyler, hadi gelin. Doğrul biraz. Biraz doğrul. Gel. Hah. Gel şöyle. Yürü. Hadi. Koy. Komutanım yardım edeyim. Aman amca, hop. Abi dur. Aman, ha, gel. Gel şuraya. Yardım et. Tamam, yavaş. Komutanım. Kornaya ben basıyordum Feyzullah. Kulaklarım çınladı. Arkamdan kötü bir şey söylemedin değil mi? Yok komutanım. Söylemedim. Hadi beyler bir el atalım. Hadi sen de bunu ayak altından kaldır. Emredersiniz komutanım. Öyle. Yatır. İttir arkadan, ittir. Kaldırma, ittir. Kaldırma oğlum. Zebellah gibi diktik bunu buraya. Abi. Nereye koyayım sana? Tamam. Komutanım.
Evet. Abi tüm bunlar bizim mi şimdi? Bizim. Kendimizi aldık. Fikrinizi merak ettik. Gelip size bir gösterelim dedik. Nasıl, güzeller mi? Çok güzeller. Yok komutanım. Yani biz şimdi bunu nasıl kabul ederiz? İyi hadi o zaman geri götürelim beyler. Hadi. Yok yani. Ben ne diyeceğimi bilemedim komutanım. Gel buraya gel. Kardeşlerimize ev hediyesi de mi alamayacağız ya? Çok sağ olun komutanım. Teşekkürler Yavuz abi. Çok sağ olun komutanım. Biz bugünler için varız. Biz bitimiz. Biz bir aileyiz. Bugünlerde yanında olmayacağız. Ne zaman olacağız değil mi? Nereden olacağım? Abi çok sağ ol. Kardeşim benim. Çok sağ ol abiciğim. Rica ederiz. Teşekkürler. Çam sakızı çoban armağanı. Sağ ol İsmet. Mansur abim. Çok sağ ol abiciğim. Ne demek? Teşekkürler. Ne demek yengeciğim? Güle güle kullan. Bu arada Karabatak'ın selamları ve katkıları var. Operasyonda kendisi. Çok sağ olsun komutanım. Hepinizden Allah razı olsun. Abim. Oho, bir dakika ya. Düğün hediyesi böyle verilmez ki. Nasıl verilir abi? İzleyin ve öğrenin. Damadın kardeşinden çaylağına son model en kral bir akıllı televizyon. Alkış! Allah sizi inandırsın. En iyi televizyon budur. Milyara aşkın renk skalası, mutfaktan bile izlenebilecek geniş ekran teknolojisi, güçlü ses sistemi, 5K uydu alıcı sistemi. Vallahi de billahi de bundan kalitesi yok ya. O kadar iyi, alkış. Atma. 4K'dır o. 5K mı var? Bak işte. Oğlum bir tane de Keşanlı'nın K'sını ben koydum. Niye bozuyorsun? Vallahi dünyanın en iyisi diyorum ya. İnsan hiç aldığı hediyeyi över mi? Hiç. Ya övecek olsan benim övmem lazım bir kere. Yani bulaşık makinesi belki midir? Olmazsa olmazdır. Yalnız fırını yabana atamayız. Kim bilir yengem ne güzel yemekler yapacak onunla. Fırın bir evin kalbidir, kalbi. Bir dakika. Şimdi buzdolabı olmazsa bu pişirilen yemekler nereye konacak? Siz uymayın bunlara komutanım ya. Hadi o zaman. Böyle eşyaları bırakıp gitmek olmaz. Güzelce bir yerleştirelim. Hadi. Hadi Emir büyük yerden hadi. Tamam hadi. Abi bunu mutfağa alalım. Ya hala inanamıyorum Feyzullah. Rüya gibi değil mi? Vallahi nasıl ödeyeceğiz haklarını bilmiyorum Boncuğum. Oğlum bak duyuyorum. Hak, hukuk bir şeyler diyorsun. Gel şuna yardım et, gel. Geldim abi geldim. Abi bunları niye bu kadar zor yaparlar ki? Oğlum bırak. Bir işi beceremedin İzmitli. Bırak şunu ya. Sen bana ver onu İzmit'le ver. Abi.
Oğlum kim aldı bu masayı ya? Bak en son kıracağım o olacak ha. Abi bırak sen. Ben şimdi içeriden Yıldız Tornavida'yı alayım. Hallederim hemen. Dur sen dur. Dur ben alırım. Bak şimdi çok fena hırs yaptım. Bu masayı benden başkası yapamaz. Ben halledeceğim bir dakika. Tamam abi ellemiyoruz. Ben bir çay koyayım kendime. İçen var mı çay? Gel. Aşık. Kardeşim. Hayırdır oğlum? Dalmış gitmişsin. Ha? İyiyim komutanım ya. İyiyim. Şş. Yeme bizi oğlum. Bak sende uzun zamandır bir haller var. Ya anlat anlat. Rahatlarsın. Yok bir şey komutanım ya. İnsanın içine bazen böyle bir sıkıntı çökmez mi? Yo. Bana çökmez. Bana çöktü işte komutanım. Sen de romantik adamsın ha. Gördü tabii böyle dayalı döşeli evi. Evlilik hayallerine kapıldın gittin değil mi? Ya. Ya ne alakası var komutanım? Ne evliliği? Evlilik kim? Ya bak ya. Hallere bak hallere. Oğlum ne cerenmiş bu ya. Madem öyle git karşısına konuş. Biz de rahatlayalım sen de rahatla. Aynen. Git karşına çık böyleyken böyle de. İcabında seviyorum de. Öyle olmaz komutanım ya. Ben içimde yaşıyorum bazı şeyleri. Vallahi böyle daha güzel. Oğlum ergen misin sen? Hangi devirdeyiz ya? Platonik aşk mı kaldı? Ya. Çıkacaksın karşısına. Seviyorum ulen diyeceksin. Tak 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 tak. Sen yine de ulen falan deme. Yok öyle olmaz komutanım ya. Böyle iyi gerçekten. Ben mutluyum. Hem kırmadan, kırılmadan. Güzel be. Tamam şöyle yap o zaman. Git kıza de ki beraber bir çay içelim. Gidip de sana evlenme teklif et diyen mi var? Aynen. Zaten bizdeki evlilik teklifi işlerine abici bakıyor. Keşanlı. Ya ne var şurada iki goy goy yapıyoruz be. Oğlum sen de amma uzattın ha. Gideceksin diyeceksin ki bir çay çorba içelim diyeceğim. Bunu bu kadar uzatmaya gerek yok. Ya hayır derse? Bana dendi oğlum bana dendi. Ölmüyorsun merak etme. Gerçekten bir çay içeceksin ne uzattın ya? Olay oldu. Öyle mi diyorsunuz? Sen yine uzaktan sev kardeşim. Bir çay iç ama. O çayı iç. Belki o da uzaktan sever. O zaman ben gideyim. Buradan geçiyordum, uğradım diyeyim. Heh. Alt tarafı bir çay be. Hadi. Hadi madem. Hadi. Komutanım, benim acil bir işim çıktı. Çıkabilir miyim? Çıkabilirsin Mansur. Sağ ol. Kardeşim. Allah mutlu mesut etsin. Sağ ol abi her şey için. Yengeciğim, çok tebrik ederim. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Komutanım. Ne oluyor buna? Küçük bir çay meselesi var da komutanım. Buluşma mekanı burası mı? Evet şu köşe. Umalım da adam bir gerizekalılık yapmasın. Yapmaz sanmıyorum. Şu an adamın tek derdi para. Paradan başka bir derdi yok. Sen kendine hakim ol. Bu adamın ağzından çıkacak tek bir laf şu an bizi Medusa'ya götürebilir. Tamamdır. Hadi başlayalım da yol. Yok artık. Bizim Yasin vardı ya, ona gitti aklım.
Şey yapma. Alınma üstüne. Tövbe ya Rabbim, ne dayısı biter ne yengesi biter. Keşke Hafız abi de burada olsaydı. Keşke. Ailesini arayıp soruyorsunuz değil mi? Arıyorum. Ben de arıyorum komutanım. Arıyoruz komutanım. Şükür bir eksikleri yok. Yine de arayalım. Hadi arayalım. Gel. Ne zaman gelecekler? Birazdan gelirler. Bir şey soracağım sana. Sor. Sen niye bizim Fethi'nin evlenme teklifini kabul etmedin? Ayıp değil mi? He. Gel dayıoğlu, gel burada bunu konuşalım, değil mi? Bayağı büyüyor bu ya. Baksanıza. Maşallah. Büyüyor vallahi kerata. Ya gözlere bak gözlere. Aynı babası. İnşallah ya. Ne alakası var ya? Bildiğin Fatma yengenin gözlerine benziyor. Var mı bir ihtiyacınız, isteğiniz? Hamdolsun. Hiçbir eksiğimiz yok. Sizler iyi olun yeter. Zaten burada vali bey olsun, garnizon komutanı olsun. Her gün arayıp soruyorlar. Öperiz ellerinizden. Eksik olmayın. Size hayırlı görevler evlatlarım. Ya tipe bak tipe. Yerim onu yer. Uy uy uy. Uy uy. Maşallah. Aa komutanım söylemeyi unuttum. Geçenlerde telefonuma mesaj geldi. Tema çok güzel bir organizasyon hazırlamış. Bu sene 60.000 çocuğun Tema doğa eğitimlerinden yararlanması sağlanacakmış. Ya abi çok güzel. Dahası da var. Bu çocukların dikecekleri fidanlarla Gaziantep Nurdağ'da bir Mehmetçik ormanı yapılacakmış. Helal be aga. Ne yapmamız gerekiyor? Biz de bir şey yapalım. 34-64'e Tema yazıp gönderiyoruz yeterli. Madem Mehmetçik Ormanı yapılacak, Hafız'ın hatırına. Ben gönderdim. Geliyorlar. Ebu Zübeyir sen misin? Benim. Getirdiniz mi parayı? Getirdik. Takip edilmedin değil mi? Hayır tabii ki. Amatör değiliz o kadar. Eksik burası. Daha fazlası için anlaşmıştık. Sen kaç aylıkken doğdun aslan? Acele etme.
İlk önce birbirimize güvenelim değil mi? Ne malum sözünüzü tutacağınız? Ne malum senin doğruyu söyleyeceğin? Bak sen bize bir bilgi vereceksin. Eğer verdiğin bilgi doğruysa paranı alacaksın. İşine gelirse. Şimdi konuşacak mısın yoksa biz çantayı alıp gidelim mi? Şimdi size küçük bir ipucu vereceğim. Neleri bildiğime dair her şeyin ispatı. Uzatma, kısa kes. Bir konteyner var. Yola çıkalı çok oldu. Şimdi İstanbul limanında. İçi tamamen patlayıcı dolu. Dosyada bütün bilgiler var. Bence elinizi çabuk tutun. Yoksa hayal bile edemeyeceğiniz çok büyük bir felaket olacak. Üstelik bu sadece bir başlangıç. Sen bir bekle, ben bu bilgilerin doğruluğunu teyit edeyim. Hadi oğlum Mansur. Bir çay alt tarafı be. Merhaba. Ceren Hanım, bir çay içecek mi? Yok. Bir çay içelim mi Ceren Hanım? O ne ya? Ceren, nasılsın? Ne çok anla. Bir çay böyle sorulur mu? Ceren Hanım, eğer sen de istersen bir çay içelim mi Ceren Hanım? Müsaitsen. Müsaitseniz. Of be oğlum ya. Oğlum alt tarafı bir çay be. Hadi bakalım. Üzülmek yok arkadaşlar. Bak kızıyorum ama. Nasıl üzülmeyeyim başkomiserim? Çok hızlı oldu. Görev bu. Yapacak hiçbir şey yok. Ama siz sakın üzülmeyin. Hem beni de ağlatmayın. Tokat da çok uzak be başkomiserim. Özlediğimiz zaman nasıl göreceğiz sizi? Özlersek belki bir gün yine yolumuz birleşir. İnşallah. Göz doldurmak yok. Hadi. Dikkat edin kendinize. Tamam mı? Tamam başkomiserim. Hadi bakalım. Mansur? Aa! Hoş geldin. Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız Ceren Hanım? Ceren. Hadi gel. Hangi rüzgar attı seni buraya? Vallahi buradan geçiyordum, bir uğrayayım dedim. İyi yapmışsın da biraz şıkız. Ha, bu mu şey? Bir düğünümüz var. Hatta buradan çıkınca da oraya geçeceğim. O yüzden böyle giyindik arada. Zaten yakışıklıydın. Böyle daha da yakışıklı olmuşsun. Çok teşekkür ederim. Sana çay söyleyeyim mi? Teşekkür ederim. Ziyade olsun. Siz yani sen gidiyor musun
kulak misafiri oldum da. Tayinin mi çıktı? Ya evet öyle oldu. Tokat'a gidiyorum. Tokat güzel ya. Hiç unutmam. Tokat kebabı yemiştik. Bir keresinde gitmiştim. Yeşilırmak'ın kıyısında. Çok güzel. Böyle mis gibi havası var. Yaylalar. Tokat iyi ya. Hatta türküsü bile var. Ama şimdi söylemeyeyim. Yeri değil. Komutanım da böyle bana kızar. Yerli yersiz türkü söylüyorum diye. Sürekli aklıma o geldi şimdi birden. Öyle. Belki gelirsin. Şimdi içemediğimiz çayı orada karşılıklı Yeşilırmak'ta içeriz. Sen de bana türkünü söylersin. Olmaz mı? Çay mı? Çay. Olur. Neden olmasın? Belki hayat bizi yine buluşturur bir yerde. Belki. Ben çok memnun oldum tanıştığıma. Sizi tanıdığıma. Ben de çok memnunum. Ben müsaadenizi isteyeyim. Tamam. Çok memnun oldum. Gel sarılayım sana. Dikkat et kendine. Sen de dikkat et. İyi görevler. Bir gün çay içmek ümidiyle. Görüşürüz. Görüşürüz. Ben gideyim o zaman. Tamam. Kızlar iyiyim ben. Gerçekten iyiyim. Ya anne neren iyi Allah aşkına kaç gündür fenalaşıp duruyorsun ya. Ay çocuk gibisin gerçekten. Kaç kere söyledik sana hastaneye git diye. Tamam işte. Geldim. Sen doktor değil misin? Neyin var söyle hadi. Ay çok komik. Sen anca dalga geç. Anneciğim bak bu baş dönmeleri hayır alamet değil. Gel bir hastaneye gidelim. Kızlar. Beni bir bırakın. Beni bir bırakın. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Geleceğim ben kendime. Gerçekten. Bırakın beni bir. İnat ya. Vallahi bak kabul ettiremezsin hasta olduğunu. En iyisi ne biliyor musun? Tutup kolundan götüreceksin hastaneye.
sakin ol. Git Erdem abi ara. Ben ambulans arıyorum. Tamam anne. Tut. Oğlum alt tarafın masa. Amma sızlandın. Komutanım, size karşı gelememiştir o. Emir demiri keser diyorsun yani. Aynen komutanım. Efendim Nazlı? Baba şimdi sakin ol, korkma. Ama annem bayıldı. Ne? Ne diyorsun, iyi mi? Bilmiyorum baba. Biz şimdi ambulans çağırdık, hastaneye gideceğiz. Tamam, hemen ben de geliyorum. Ne oldu komutanım, bir sorun mu var? Güler ablanız bayılmış. Hastaneye götürüyorlarmış. Hadi çıkalım hemen. Tamam, hadi. Hadi boncuğum, hadi. Gel bir. Tamam. Sinyal buradan geliyor. Bakalım bizim Zübeyir ne işler çeviriyor. Tamam. Hadi beyler. Tamam. Tamamdır. Konteyner limana girmiş. Konteyner numarası, giriş çıkış saatleri hepsi doğru. Güzel. Bize müsaade. Eğer konteyner gerçekten patlayıcıyla doluysa yine buluşuruz. Medusa ile ilgili verdiğiniz her bilgi için paranızı alacaksınız. Anlaştık. İşte oradalar. Bunları satacakmış birileri demek. Belki de sattı. Ebu Zübeyir bize canlı lazım. Hangi bilgileri sattığını öğrenmemiz lazım. Haklısın. Diğerlerini ne yapalım? Diğerlerini temizleyeceğiz. Bende bilgi çok. Yine bekleriz. Eylül dikkat! Ebu Zübeyir. Anlıyorum. Bizim hemen çıkmamız lazım buradan. 3 deyince beni takip et. Üç. Nazlıcığım sakin olur musun? Bak gör, bir şey çıkmayacak. İnşallah ya Allah'ım, ne olur bir şey olmasın. Nazlı, Baba. annen nerede kızım, iyi mi? İyi Erdem abi. Bir şey yok, doktor içeride bakıyor. Bence hava değişiminden oldu. Ama çok korktum annemi öyle görünce ya. Ama ben ona kaç kere dedim git bir hastaneye diye. Nasıl yani? Daha önce de mi oldu? Evet. Ama geçiştirdi annem, söyleme babana dedi. Be kızım, saklamayın diyorum şöyle şeyleri benden.
Güler Hanım'ın eşi kim? Benim. İçeri gelebilir misiniz? Tamam. Güler, Erdem. iyi misin? Doktor hanım, Allah aşkına bir şey söyleyin. İyi mi karım? İyi, hem de çok iyi. Hatta sadece Güler Hanım değil, birisi daha iyi. Erdem. Bir çocuğumuz daha olacak. Ne? 5 haftalık. Evet. Sen iyi misin? İyiyim. Bir yavrumuz daha olacak. İyiyim tabii. Sen? Asıl sen nasılsın? İkinci kez baba olmaya hazır mısın? Olmaz mıyım? Hazırım tabii. Benim dünyalar güzeli karım. Bana dünyaları verdin. Ne oluyor böyle gizli kapaklı ya? Kesin kötü bir şey oldu. Öyle düşünme Nazlı. İyi düşün. Bir şey olmayacak. Baba, ne olmuş? İyi mi annem? İyi kızım çok şükür. Ne olmuş o zaman? Sadece Sadece ne baba? Nazlı. Bir kardeşin oluyor. Ne? Gerçekten mi? Evet. Sevinmedin mi? Sevinmez miyim ya? Şimdi benim kardeşim mi oluyor? Ya baba inanmıyorum, kardeşim mi oluyor? Evet kızım. Vay kardeşim oluyor. Kardeşim oluyor. Vatana millet hayırlı bir evlat olur inşallah komutanım. İnşallah. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tebrik ederim. Allah analı babalı büyütsün. Amin. Komutanım şimdi ikinci kez baba oldu ya. Heyt be! Komutanım benim. Komutanım! Allah! Tamam. Babacığım ben annemi görebilir miyim? Tabii kızım. Tabii. Anneciğim. Kızım. Nazlım. Bir kardeşin olacak. Evet. Mutlu musun? Ya sen ne diyorsun anne? Olmaz mıyım hiç? Ben ne zamandır bu anı bekliyorum ya. Bir kardeşim olacak. Aman da aman. Annemizin güzelliğine bakın ya. Bahar'cığım. Hayırlı olsun Güler abla. Sağ ol Yavuz. Allah analı babalı büyütsün. Sağ ol. Hepiniz sağ olun. Ya bak bir de nasıl utanıyor ya. Yapma. Adını ne koyacağız? Adı? Eğer erkek olursa Ali Haydar. Kız olursa da Fatma.
Ebu Zübeyir'i almaları hiç iyi olmadı. Evet ama eğer bu dosyadaki bilgiler doğruysa çok büyük bir faciayı önleyebiliriz. Aynen. Çabuk. Geç. Ya o değil de şimdi erkek olursa karavata kayınço mu geliyor? Durduk yere askerliğini yakma Keşan. Konuyla ilgili yapılacak çok şaka var ama komutan işte yapamıyorsun. Efendim Ateş? Komutanım adamı takip ediyorlarmış. Bulunduğumuz mekanı basıp adamı aldılar. Siz iyi misiniz? Biz iyiyiz komutanım. Adamı tamamen konuşturamadık ama çok önemli bir bilgi aldık. Tamam Ateş. Hemen dönün. Harekat merkezinde görüşürüz. Emredersiniz komutanım. Sorun mu var komutanım? Topla herkesi. Taburda buluşuruz. Ben de Güler ablanı eve bırakacağım. Emredersiniz. Beyler hadi. Söyle.